Grapes in Israel Park. Kipar Saba, Kipar Saba, Israel Park. Yan. Dami. Yan. Yan. Napakadaming bunga. Hinahayaan lang nila to dito. Hindi siya basta-basta kinukuha lang. Kasi meron silang parang sinasabing dasal bago kunin or i-harvest. Yan. Hanggang dun yan. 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 Kipar Saba Park. Napakaganda. Ang ganda. Pang-unwind. Pang-unwind. Nasa syudad pero para siyang forest. Ang ganda.